Halo teman-teman, jadi aku mau bikin telinga kucing yang kayak gini. Yuk kita langsung buat, gaskeun. Nah kan ini kan udah dipotong nih guys. Oh ya, ini kertasnya kan udah aku potong ya. Ini butuh satu lembar aja. Nah terus ininya kita lipat ya guys, dilipat. Oke. Nih dilipat dulu. Terus di sininya kita gunting supaya jadi 2 lembar. Nah kan udah jadi 2 lembar. Nah terus ini kita jadi kayak gini. Kita lipat. Kalau bisa jangan dilem ya guys. Kalau udah tinggal dibuka tengah-tengahnya, terus tinggal dilipat sini. Udah deh jadi. Kalau udah jadi kayak gini boleh dilipat ya guys. Ini apa namanya, sisi-sisinya yang nggak bisa dilem. Oh ya, ini juga dilipat dulu di sininya. Yang ini dilipat ke dalam. Nah baru deh boleh dilem di sininya. Tinggal sebelahnya aku bikin. Oke, ini udah jadi ya guys. Nah, makasih ya udah nonton video aku sampai habis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.